Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ben Bayram Çalışkan. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Sezer. Paşa. Paşa. Islandın mı lan? Ha göbüşüm. Yağmurlu havayı hiç sevmiyorlar arkadaşlar. Çok inceden çiledi. Göbüşüm. Çok ince yağdı yani. Paşa. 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 Paşa modunda değil arkadaşlar. Haliyle gece az bir yağmış. Ve yapraklar bu şekilde olduğu için sevmiyorlar. Şöyle bir mantar çıksa da arkadaşlar size bir kanlıca mantarı toplarken video çeksek. Gel, gel, gel kızlar gel, gel, gel bakayım gel, gel kızım, kızım sen niye yayılmıyorsun? Açsın ama yayılmıyorsun. Neden yayılmıyorsun? Tabii yapraklar ıslak değil mi? Üstüne geliyor değil mi? He? Üzerine geldiği için yayılmıyorsun değil mi? Gel bakayım gel. Tamam öğlen sonra hava açık herhalde. Keşke kuvvetli güzel bir yağmur yağsaydı ama yağmadı. Gel, gel, gel. Gel kızım gel, gel, gel. Eze bak eze.